Kom ik eens. I like Dublin in general. I like pretty much every place I've been to in Ireland. So I always enjoy the crowd, the people here, food, drinks, everything. Yeah, of course I've been working a lot of different things, and that year off gave me different perspectives, and it's definitely what I needed and what I wanted. So. Yeah, he's very good on the ground. He's quick on his feet, and he looks tough and aware. So he's never been stopped. He looks like an athletic guy, and it looks like he's aware. So. The offer from the island, we just said yes, because that's a good chance for us to fight out of our country and to show our strength out of our nation. Yes, I'm really excited about it because it's a good chance and motivation to show yourself, to show what can I do, and hopefully to be a popular through this television shows. Anskotin, við mistum hann að Gunnar Nelson að tala, auglýsingarnar fóru yfir það, en það staðist að tekið þetta ár í burtu og nota til að einbeita sér og æfa á ýmisatriði sem hann var óviss með og hann sé að koma tvíheldur til leiks. Anskotans klúður að hafa ekki getað sýnt það. Takið það ykkur til sín sem á. Segir svona. En ef ykkur með spádóma núna, þá endilega hendaði mér á Twitter @DNADóri, hashtag Team Nelson. Þetta að bresta hér á. Gunnar Nelson keppir á móti hinnum rússneska Alexander Butenko sem æfir með yngum örum en Fedor Emelianenko. Það sé ekki skilt að segja frá því að Betsson veðmála síðan taldi möguleika Butenko ansi litla. Það fimm á móti einum á sigur Gunnars. Þetta veði ansi mikið á Gunnar til að græða ykkur pening. Þeir telja nánast potið þetta að Gunni kláran, en hann enga síður hættulegur. Alexander Butenko, mikla reynslu, 22 sigra á fjóra, segir ykkur mér, en það eflaust verið að telja þá rústenska sigra þar inn í, en svona á alþjóðasviðinu hefur hann hann skráður með 12 sigra og 4 töp hefur unnið síðustu fjóra bardaga sína. Hann flottur í gólfinu, svartabelti jiu-jitsu, flinkur í combat sambo. En ég verð nú að segja og skrifa að hann á ekkert í Gunna í gólfinu held ég. Gunni alveg örugglega, já, með þeim bestu veltivigtamönnum í heimi í gólfinu. Og nú kemur okkar maðurinn og það eru Hjálmar. Sjáðu drenginn, stígur hann úr loganum. Já, Gunni gengur hann inn. Gunnar hefur ekki barist í einhverja 17 mánuði. Barist síðastu Eugene Fadiora sem, tja, var myndi ég segja, kannski var kannski þekktari andstæðingurinn Butenko. Ósigraði líka á Gunni, sigraði, veitu honum hans fyrsta tap. Gott skekk á Gunna. Ef ég ætla að segja kalt mat hvað ég held, þá held ég að Gunni ætli að rota Butenko. Hann búinn að æfa sig mikið standandi, veit ég, og til hvers að fara í gólfið með svartbelting, en ég held að Gunni sé einn af þeim sem fari bara einfaldlega inn í búrið, ekki með neitt plan, hann sé hvert að fer. En svona sú saga gengur að Gunni hafi heldur betur skert á boxhæfileikum sínum og kickbox. Hann svona berst heldur unorthodox, svona óhefðbundið hvernig hann stendur. Var ég nú að segja fyrir mitt leiti að ég er nú alltaf bara skít stressaður þegar ég sé menn berjast eins og Gunni. Ég svo íhaldsamur þegar að kemur að því að ég vil helst bara sjá menn með hökuna lengst niður í brjóskassa, hendurnar uppi og augun beint fram. Þá ringameistarinn mætturinn aftur. Gísli Glimmer
ekki dánum. Hann var enn að þetta inn einhverja predictions. Einhver segir hérna Gunnar vinnur eftir 2,23 mínútur. Allt í gangi. Gunnar nærst í þriðju lotu. Gunnar tekur það með rinnegi. Joe Gunnar submittar hann með armbar. Þetta allt að koma hérna á tweetinu. Gunnar tekur það knockout.com. 168 pund frá Úkraínu. Það verður gaman að sjá, við veit lítið Rússan. Ef maður spenntur. This man is a mixed martial artist with a record of 8 wins, no losses and one draw. He stands 5 feet 11 inches tall. He weighed in 169.5 pounds. Fighting out of Reykjavik, Iceland, ladies and gentlemen, Gunnar Nelson! Það held ég. Nú maður spenntur. Síðan kannski, ef maður bara bulla kannski við Gunni í þetta, tekur hann beint niður og klárar hann með hengingu eins og hann svo þekktu fyrir. Uss. En hrinur það inn á Twitterinu KO eftir 52 sekúndur, það held ég. Við sjá hvernig þetta verður. Það held ég. Gunnar Nelson og bardaginn hafinn. Hann skal snertast. Sjá það Gunnar. Nokkur rólegur með hendurnar látt niðri. Verður að gæta sín. Ekki trættur, flottur þetta. Og hann kom dundur spark frá Gunnari. Gunnar ekki þar að drífa þetta í gólfi. Við þekkjum rétt hefur hann örgulega spotta út mörg tækifæri og aftur þetta spark. Talaði menn sem æfa með Gunnar og þeir talum hann, hann við rosalega flotta vinkla hvernig hann boxar. Það segja að hann finnur einhverja höggvinkla sem aðrir finna ekki. Og þið sjáu það hvernig hann hreyfir sig, hann verður stressaður, hann verður svona langt á mitt í lappana. Algjörlega ódreiknanlegur. Þetta gaman að sjá Gunnar standa aðeins. Maður alltaf vanur að sjá hann rífa þá í gólfið og hengja þá strax. Og hann að beygja sig vel undir höggið. Og þeir eru komnir saman og hvað gerist núna? Rússarnir eru alltaf skæðir hann skæðir í þessari stöðu. Þeir eru svo flinkir í judo og þessu combat sambo sem svona nánast bara eins og MMA með í judo jakka. Með hrikalega spelkóðna. Og hvað það? Það Gunnar sem fleir honum niður. Fallega gert við Gunnari. Og jæja, því miður, ef hann vildi fara í gólu með honum, það hefði hann átt að segja það áður en hann kom inn því að þarna setur Gunnar og valtar hann í gang og það ekki nema valtað hér í allt kvöld. Og sjáu þið menn kvarta undan þessi keppa við Gunnar að hann hleypir engu að hann svo þétt á þeim og það eins og séu svo mikil þyngslega á honum að þeir hafa ekkert rúm til að athafna sig. Og Gunnar örugglega spáði hvort hann að hleypa honum aftur upp, sjáu þið. Og ætla Gunnar að fara í mountið, hann svo pollrólegur hann niðri. Budenko reynir svona að skjóta sér upp. Og Gunni kominn með hnéði við magan á honum og hann spytir sér upp Budenko. En Gunni hleypir honum bara ekki frá sér. Og núna Gunni kominn í mountstöðuna. Og þegar Gunni var að byrja fyrir sinn þá voru þetta hans ær og kýr. Hann fór í mountstöðuna, hann rétti sig við, hann byrjaði að láta högginn rigna og þar fekk hann sitt fyrsta viðnefni sem var Gunnar Shotgun Nelson af því það var sagt að högginn hans væru eins og klikk, klikk, búm! Og fáið að sjá meira af því hér í Dublin í kvöld og hann að mýkja manninn upp. Það verður ekki annað sagt. Komið lappirnar hátt upp og sjáuði hvað þetta þétt hjá honum maður. Nú vill hann að fá losa Budenko og svo hann geti látið höggunum rigni yfir hann. Og sjáuði þarna. Og hvað gerir Gunnar núna? Nú hann kominn það sem hann vill vera. Úff, þarna kom olboga. Ói, hann Ég segi nú bara Hann á nú bara ekki möguleika þessi.
Og hvað gerir Gunnar? Gunnar, sjáuði hvað hann pollrólugur, hvað hann heldur rósinni algjörlega. Eyðir yngri orku, leifir andstæðingnum einhvern veginn að sprikla eins og fiski. Eins og fisk. Hvað gerir þarna? Og sjáuði pressuna sem Gunni setur á hann. Patenko ætla að nota sér búrið eða ætla að spytna sér burtu en gata ekki. Og þarna Gunni kominn í haglabyssu stöðuna því miður. Og þetta opnar ýmsar leiðir líka fyrir hann. Þarna koma höggin. Sjáði Gunnar. Gunnar getur nú alveg verið grimmari. Jajá. Hann vill sjá Rússan verja sig eitthvað. Gunnar verður að sýna meiri grind og klára þetta. Eða hvað ætlar hann að taka hann í armbar? Var það opið þarna? Og þarna það. Hanna var hann bakaður og Gunni, hann sér ekki á honum, hann alltaf sveittur. Faðmar anslagsinn, svona á að gera þetta. Takk fyrir túkat, hann átti aldrei séns. Því miður. Fallega gertu Gunnari. Þetta nefnilega málið. Gunnar sýnir hann að hann ekki one-trick pony. Hann ófeiminn við að berjast hvar sem Gullfallegt. Nú gleymdi ég náttúrulega helvítis stoppúrunum sem ég búin að finna á netinu og ætlaði að... En eitt lítill fugl hvíslaði hérna að mér að það væri 20 sekúndur eftir að lotinu þegar þetta gerist. Þá var sigurinn á hvað 4:40. Fá væntanlega heyra í Gunnar Vital og Gísli gleymir að hann mætur í lagskóm. Og þarna Haraldur Dínelsson, faðir hans og umbásmaður Gunnars. Frábær stund hjá þeim feðgum. Já, glæsilega gert hjá Gunnari, var aldrei í vafa með þetta. Klára þetta frábærlega. Búið að vera mikill hasar hérna á Twitternum. Greinilegt að margir eru að fylgjast með Gunna. Fór létt með þetta. Give it up for him, Alexander Potenko. Gunnar, if I could bring you in. First of all, congratulations. It's been 1 year away from the cage. How does it feel to return? Yeah, it feels good. Not too much different. You looked like you had never been away. It was so natural, your performance. Were you happy with how you performed? Yeah, I mean, the fight went my way all the way, so I'm happy. You remain so calm on the ground when you get into those positions. Is that something you were just born with or something that you get through training? Well, I don't know if I'm born with it, but I definitely train it. And you've been training a lot in Ireland as well. How has your training been going? Very good. I've been training with John Kavanagh and all his guys. They're obviously very good. And John Kavanagh is a phenomenal coach. And yeah, I'd just like to thank all my training partners, everybody back home at the gym. Takk fyrir mig. And what's next for Gunnar Nelson? Unbeaten. Are you going to stay in the cage now and keep fighting? Yeah, I believe I'll keep fighting. I don't know what I'll do next, but it's not over yet. Well, whatever it is, we want to watch it and we'd love to see it in Cage Contender. Would you like to give a message to all those watching in Iceland? Bara þakka sponsorunum mínum, Novator, Glow og bara öllum. Svo ég gleymi ekki neinum og bara vil ég þakka öllum. Takk fyrir mig. I don't know what that means, but I do know that everyone here loves you as well. Gunnar Nelson, ladies and gentlemen. Já, Gunnar Nelson kláraði þetta alveg vel og örglega. Svo nettur Forrest Gump fílingur í honum stundum í þessum viðtölum.
Hann segist nú alltaf að halda áfram að berjast, það gott að vita því að þessi drengur á alla framtíðina fyrir sér. Pollrólugur kláraði hann að barða á örugglega faðmaði svo andstæðing sem beinti eftir hann Gunnar Nelson. Við höldum við þér í þetta Dóri Dina, fylgist aftur hér með á Stöðu Sport fyrir meira MMA og við munum örugglega sína pottið frá öllum barðum Gunnar Nelson eða Árni Gíslasonar. Þið sem sitið heima, lifið heil.